Дьол үйэтэ биэриигэ биһиги декоратордар, дизайнердар уонна тупсаҕай тутуулаах дьиэлэр тустарынан кэпсиир буолуохпут. Бүгүҥҥү биэриибитигэр уста кэллибит элбэх оҕолоох ыалы Дьячковскайдары. Мариябын, кэргэним Егор, түөрт оҕолоохпут, иккиэн Чурапчыттан сылдьабыт. Дьокуускайга 2017 сылга көһөн кэлбиппит, квартираҕа олорбуппут, онно сүүрбэ сылга иһин биир чааһынай дьиэҕэ улааппыт дьоннор, чааһынай дьиэни баҕараммыт, бу дьиэбитин тутууппут. Типовой проект этэ. Ол типовой проегы отон бэйэбит дьиэбит хайдаҕын, көрүммүт, хайдах хас оҕолоохпутуттан иһин тутулуктанан бэйэбит баҕабытынан проектаабыппыт. Дьэ бу киирэн кэлээти кытары эһиги дьиэҕитигэр бу залга көтөн түһэр эбиппит дии. Ити раз киирдэххэ прихожай бар, прихожай, сразу утары аан гардеробнай буолар. Уонна открытый пространствоны сөбүлүүбүн, ол иһин киирээти кытта сразу гостиная көрө түһэҕит. Гостинайбыт улахан түннүктэрдээх, панорамнай диэн буолар да, 180 да 120-лээх. Манна дьиэ кэргэнин олороммут телевизор көрөбүт, бары бииргэ мустабыт, сынньанабыт да. Бу дьиэ көрдөххө столовай бар, уонна ол өттүгэр кухня. Иэнэ буоллаҕына алта даҕаны уоннаах диэн, онно бу тахсыылаах, балтараа даҕаны түөттээх, сэттэ аҥаар даҕаны уон курдук буоллаҕа дии. Ис иэнинэн ыллахха 112 квадратный метр наһаа улахан буолбатах. Хосторбут иһин, ол иһин эмиэ наһаа улахан буолбатахтар. Дьиэни көрдөххүтүнэ барыта биир стиллээх буолбатах. Смешение стилей диир буолахпыт дии. Буккуйан оҥорбуппут эмиэ даҕаны сканди, эмиэ даҕаны классическай, эмиэ даҕаны современный стиль. Так түнүкпүт 16 элбэх бай түнүктээхпит хос-хос аайы көрөргүт курдук бу манан даже аахтаха хастаҕына турар дии. Саамай улахан түннүкпүт ити столовойга турар размера икки да уоннаах уонна метр тоҕуһуоннаах. Онтон бу гостиныйга баар түннүктэр метр аҕыһуон да метр хүппэлэр. Бастаан булаҕына мас муоста оҥорбут сөп, хаччыбыт тиийбэтэҕэ диэбит курдук, ол иһин боростуой маннык туохтар доскалар ыппыттара, ону со временем биир мас хатарбыта диэн атан киирэн барбыта. Уонна бу ааспыт сылга ламинат уурбуппут. Уонна зонирование оҥорорбун сөбүлүүбүн. Ону кухняны уонна столовайы араараарыбын. Кухня өттүтүгэр атын оҕус өҥнөөх, сырдык өҥнөөх ламинат уурбутум. Онтон бу көрөргө курдук атын хосторго биир ламинат ытар. Үөһээ эмиэ хосторунан маннык арахсыбатаҕа, порожик иһин хоох. Кухнябыт иэнэ үс түстээх, где-то аҕыс квадратный метр курдук буолуо, көрөргө курдук кыра да буоллун эмиэ барыта батан турар кухоннай ыскааптаахпыт, маннык угловой, посудомоечнай, мойка, плита, духовка барыта баар, уонна бөттүтүгэр открытый полкалары ыйаабытым. Хэбэскэй полкарга майгыныыр диэммин урут, уонна улахан икки ааннаах холодильниктаахпыт. Остолобуой түннүгүн сабыыта көрөргө курдук баайыы, макрымы күн сырдыгын, сылааһын дьиэҕэ аһардарынан биһирэнэр уонна нарын көстүүлээх буолан остолобуойу өссө тупсаҕай гынар. Заказтаабытым, маннык буолуон баҕарабын диэн. Аан сабыыта этэ, ону миэстэлэринэн барытын уларыта сылдьарбын сөбүлүүбүн шторалары, мигин дьыл кэминэн уларыйа сылдьаллар. Ол иһин пока бу макраме штора бу кухня варыйанан турар. Бу идеяны Pinterest-ка көрбүтүм, сибэккилэрим маннык свисайдаан туралларын сөбүлээбитим. Ол иһин именно маны көрдөххүтүнэ барыта вьющиеся растения Оннуттан кыраһыбай көрүҥнээхтиимин олордубутум, көрөргө оттон көрө сылдьыахха наада, вовремя уукутаан, удобряйдаан. Люстраны тууга майгыннатан ылбытым. Эһээм тулуур этэ, мундулары, уонна үтэһэ оҥорор этэ мундуларта. Онно майгыннабытым, уонна маҕаһыыҥҥа көрөөт даҕаны сразу ону сөбүлээн ылбытым. Дьиэ үрдэ анал матырыйаалынан тардыллыбыт, үрүҥ өҥнөөх буолан дьиэ иһин сырдатар уонна сууйарга-соторго табыгастаах диир. Үчүгэй дии саныыбын, кырааскалыырбын сүрэҕэлдьээбитим чиэһинэ эттэхпинэ, ол иһин былаан натяжной потолок бастакы уонна иккис этээс икки ардытынан баар буолуон сөп дии саныыбын. Потолок аннытыгар оҥорорбун куттаныам этэ, все-таки конденсат иин үөскүөн сөп, тэлэйдэниэн сөп диэммин, а так этээстэр икки ардыланан баар буолуон сөп. Дьячковскайдар аһыыр хосторун түннүгүн улахан кээмэйдээх уонна верандаҕа тахсарга анаан ааннаах гына оҥотторбуттар. Баҕарбытым ыраатта, дьиҥинэн быһылга хаҥа уларытахпыт дии, түннүк этэ уонна балконнай ааннаах диэн этэ. Ону мин баҕабынан, харахпар көрөрбүнэн маннык верандаҕа тахсан кэлиэр, кэлиэхтээх этибит. Инэ верандалаахпыт, инньэнэ сирдээхпит эмиэ. Ону наһаа үчүгэй дии саныыбын, элбэх халгын, сырдык киллэрэр, кыһыммыт эмиэ эмиэ баҕайы, хараҥа баҕайы буолар дии. Улахан түннүктээх буоллаххына, дьыл уларыйыытын, иин барытын көрөҕүн, хаар түһэриин, ардах түһэриин. Деп аһайын өттүтүгэр аан арыйан кэһэр буоллаххытчы. Аха, аан арыллар. Арыйан көрдөрүөххэ. Маннык аһан кириһэбит. Оны аһаҕас турар. Тахаҥҥын веранданы көрөбүт. Верандаҕа отон шторалар инайынан турар буолааччылар. Сайыҥҥы бириэмэҕэ билигин уһуллахпыт дии тымныйан, онон эмиэ сынньанар сир баар. Түөрт оҕолоохпут, бэйэбит алтабыт, ол иһин улахан аһыыр остуол наада диэн, оннуттан ыалдьыттар кэлэллэр. Ол иһин бэйэбит столешница атыласпыппыт уонна оҥорбуппут. Бу покрытиетын наһаа үчүгэй буолбатах билигин туттуллар буоллаа дии. Маһынан сытар краскалаабатаҕым бу маны восктуубут. Сылаайы шлифовкалыыбыт, уонна хаҥаттан воскуну хотобут күһүн хаар түһүүтэ. Мария эһиги остолобуойгытыгар манна устуул арааһа баар эбитчи. Онуоха дьэ сорох ыаллар биһиги биир устуулу бу аһыыр сиргэ уурарбытын сөбүлүүбүт. Онтон эйиэнэ тоҕо маннык арааһый? Тоҕо атыныйда. Онтон биирдии-биирдии атыласпытым диэххэ, бастаан булааны бу комплегы көрбүтүм. Түөрт олоппостоох. Ону оҕолорбут киэнэ буолун диэбит, кыра оҕобут кыра буолан, онтон растущий стульчик олоро кинини эмиэ атын булаа дии. Онон бэйэм талан ылбытым, бэйэбэр атын соҕус буолун диэн. Онно кэргэммэр эмиэ хакастаабытым. Итинник төгүрүк, онно кыраһыабайдык көстөр диэммин. Онтон хосторбут эмиэ атын-атыннар. Хас биирдии киһи эмиэ бэйэтэ сөбүлүүр олоппоһугар олорору быдан ордук дии Бу буфеты төрөөбүт күммэр ылаттарбытым кэргэмминээн урут Икея баар этигэр хемнес диэн. Онтон көрүүтэ тупсаҕай, уонна иһиппит барыта иһин биир кухоннай ыскаапка баппат. Туттар иһиппит барыта манна турар, уонна оттон остуол аттыгар буолаа дии, астын даҕаны иһиккин ыллын, тардан кэбиһэҕин. Остуолу. Бастакы этээскэ остолобуой киирээти кытта саал, таҥас уурар, суунар-соттор, утуйар хос баар. Хас биирдии муннук олорорго, сынньанарга табыгастаах гына тутуллубут. Бастакы этээскэ биир хостоохпут, хосторбут бары биириэннээхтэр, 8 квадратный метр курдуктар. Аха, утуйар хоспут хараҥа өҥнөөх буолуон баҕарбытым. Бастаан хоторбор, блокпар көрдөрбүппэр утарылаһаччы элбэх этэ, мас маһынан туруохтаах диэн, онтон мин санаабар киһи хайдах баҕарарынан оҥоруохтаах диэммин ыламын краскалаан кэбиспитим. Иһин биир харахпар көрбүт хартыынан бэйэбэр эрэ көстөр булаа дии, уонна баҕарбытым курдук хадара үчүгэй баһый буолан таҕыста диэхпин сөп. Наһаа барыта хараҥа буолбатын диэммин биир контрастнай өҥнөөх истиэнэлээхпит, бу билинканы сотуллубут. Онтон бу хараҥата диэн масло гаппа с воском, хаста өҥө холбооммун, бэйэм сөбүлүүр өҥмүн таһаараммын соппутум. Уонна оттон бу истиэнэ аҥара көрөргө курдук маҕан өҥнөөх вагонканан оҥорбуппут, подставка курдук, изголовье. Ороммут изголовьета суох, изголовьета бу истиэнэ аҥара буолар. Уонна аннынан уу, канализация трубалара бараллар, ол ону саппыппыт. Маннык ньыманан. Сеп уонна бу утуйар хосто көрдөхпүнэ, улахан ыскаап эҥин суоҕа эбитти. Онуоха бу тумбалар дьэ хитэрэн-хоторон биэрэллэр эбит. Гардеробтаахпыт туспа, малбыт, ото таҥаспыт, кэргэним уонна бэйэм киэнэ онно бааллар, атахпыт таҥаһа эмиэ, ол иһин бу хоско сүрүн миэстэни ороммут ылар, утуйар эрэ иһирбит буолар. Сеп онтон түннүк хабыытыгар бу от күөх өҥү туттубут эбиккин дии? От күөх өҥнөөх материалы. От күөх өҥү уопсайынан сөбүлүүбүн. Бу штората, покрывалабыт барыта биир материалтан хакастаан ылбытым. Уонна өссө бу истиэнэбитигэр маннык искусственнай үүнээйи оҥорбутум. Онтон күөх буоларын, сөбүлүүр өҥүм буолан элбэх оҕус дьиэбитигэр. Сеп, ону таһынан өссө утуйар хоһу ханнык сувенирдар, киэргэллэр ситэрэн-хоторон биэриэхтэрин сөбөбүтүй Мария? Декор эттэххэ, онтон-мантан барытыттан ылабын, тугу сөбүлээбиппин, ону уларыта сылдьабын. Сотору эмиэ атын манан фигуркалар, атын хартыыналар турар буолуохтара. Просто сайын бүппүтэ, ол иһин пока маннык турар. Уларыта иликпин күһүҥҥү темаҕа. Эдэр хаһаайка дьиэтин хас биирдии декорун, миэбэлин, люстратын, сувенирдарыгар тиийэ бэйэтэ толкуйдаан уурбут. Утуйар хос лаампата баайыы техникатынан оҥоһуллубут. Хоһу сэргэстэһэ сан-узел турар. Хас этээс аайы санузел баар буолуохтаах диэхинэбин сүүрэ көтө сылдьыбат курдук гына бастакы этээспитигэр санузелбыт бу курдук үс квадратнай метрэлээх оннуттан барыта эмиэ батан турар диэх хоһо ванна унитаз уонна илии суунар раковина бастакы хаамай бастакы краскалаабыт хоһум буолар өҥө акватекс канди свет фьорд эмиэ ити кухням өҥүн курдук күөх өҥнөөх бу өҥү эмиэ сөбүлүүбүн почти барыта от күөхтэ просто разные оттенки Аннытыгар муостата плитка, керама марацияттан ылбыппыт, хадара контрастный буолуон баҕарбытым, онон аһатон ламинат курдук буолбатах, все-таки суунар иһит буоллаҕа дии. Онтон ити билигин дьоннор бу ваннаны аннын бүрүйэн кээһэллэр дии. Эһи бүрүйбэккэ краскалаан биэрбит эбиккит да? Бүрүйэн кэбистэххэ киһи турарыгар удобнай суох буолар сөп. Хайаан даҕаны маннык киһи атаҕа киирэр миэстэлээх буолуон наада дии. Онон токуйдааммын, дьигинэн бүрүйэрэ баар этэ. Ону ылан бараммын, маҕан өҥнөөх этэ, хара контрастнай гына бэйэм краскалаа испитим биир күн туран бараммын. Уонна быдан ордук, быдан удобнай дии санаабытым туттарга. Душевой кабина туруоруохха сөп этэ. Ону хоспут кыракый соҕус буолан, манна турара ордук дии санаабыт. Иккис этээскэ таххар хайан да кирилиэс наада буоллаа дии. Ону проегынан бу гостинайбыт биир өттүтүгэр бар. Гостинай уонна столовая кардытынан буоллаҕа дии. Аҥарыгар санузелбыт. 16 үктэллээх уонна туох хаатыскайаабытын бу истиэнэтин киэргэтэммин свадьба хаатыскалара онутун семейный хаатыскалара оҕолорбут кыраһадьаллара баар краскатын туһунан часто ыйыталлар тугунан краскалаабыккыный диэн бу маҕан өттө мебельная краска Мирабелла диэн снег онтон ступенькалара үктэллэрин масло варатан свет золотой дуб хоппутум онтон санкция буолан кэлэн бүтэн хаалбыта үрдүнэ иһин бир хаҥарда дьаханаада буоллаа ди минвакс свет провинциальный диэнин хоппутум. Онтон бу лестницаны үрдүтүгэр ise улахан баҕайы бу түннүк турар эбитти. Аха. Хараҥа баҕайы буолуо этэ, түннүгэ суоҕа эбитэ буоллар. Ол иһин бу как раз лестничный площадкаҕа эмиэ ортотугар улахан түннүктээхпит. Урут эмиэ кыракый оҕус түннүк баар этэ, ону улахан түннүктөрү сөбүлүүр буоламмын 22 сыллаахха хакастаабытым. Маннык улахан оҕус размердаах түннүгү нестандартнай, эмиэ индивидуальный размерын оҥорон биэрбиттэрэ. Эппитим курдук, дьыл аайы дьыл кэмэ уларыйарыгар эмиэ штораларбыт уларыйа сылдьаллар. Билигин араҥас штора ыйанан турар. Таилаҥҥа бара сылдьаммын атыласпытым. Онтон сайын өттүтүгэр хайдах өҥнөөх штораны иилээччигиний? Сайын өттүтүгэр штораларым растительнай приннаах буолаллар. Үүнээйи, от күөх, эмиэ араҥас да буолуон сөп, хороҕор маҕан дөҥнөөҕү ыйыыбын. Онтон дьэ бу кирилиэспит атытыгар бу түүл эмиэ ыйанан турарын көрөбүтчи. Бу түүл туох суол? Маскировка буолан турар. Бу түнэсэ оҥосто иликпит. Чааһынай дьиэҕэ оҥоһуллар элбэх. Ону манна бойлербут турар, ону хозяйственнай араас принадлежностар, инструменнар игин бааллар, ону наха көстөрө, оччо үчүгэй суох диэммин түүлүн ылан сабан кэбиспитим. Түүлүн буоллаҕына, уонна бу шторабыт карниска ыйанан турбат, туох баар диэ штанга для ванны диэн бар буоларбыт дии истиэнэтин истиэнэҕэ диэн ол ол ньыманы көрөммүн эмиэ туһанабын аҕай. Холобур, манна ньычаас уһуллар. Бу маннык. Карниз буолбатах. Холобур, икки өттүттэн истиэнэлээх буоллаҕына, эһиги эмиэ манныгы туттуоххутун сөп. Иккис этээспит оҕолор зоналара диэн буолбута. Киирээти кытта сразу игровая комната, оонньуур, оҕолор сынньанар хосторо. Второй свет диэн баар дии, дьигинэ маннык бастакы иккис этээс биир буолар, уонна маннык элбэх пространство им буолар дии, дьигинэн по проекту этэ, ону түөрт оҕолоохпун дии, ол иһин площадь быдан наадалаах сылдьар сирдэрэ дии санаабытым. Ол иһин манна игровой зона буолбута. Диваҥҥа олороннор бэйэлэр бу телевизор ылбыттара хаччы мунньаннар. Уонна PlayStation оонньуулар оонньуулары, остуол бар, остуолга олорон, остуолкалар оонньуохтарын сөп, кэпсэтиэхтэрин, уруһуйдуохтарын сөп. Онтон оонньуулара бар. Кухонный домик, уонна билигин пока хайын буолан кухонькалара таһырдьа тахсыбыта. Так, манна эмиэ ити асастыырын зоналаахтар. Оннотон түөрт хостоохпут. Хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа хостоох, бэйэтэ личное пространстволаах, ааннарын хатанан да бараннар олоруохтарын сөп, бэйэлэрин дьыалаларын быһаара. Бөттө уолаттар кэннэрэ диэн, ити кыргыттар кэннэрэ диэн. Сөп, онтон бу манна иккис этээскэ түннүк эмиэ улахан уонна арыый үс муннуктуу быһыылаах эбитчи. Иккис этээспит мансарднай диэн буолар, ол аата полный этаж буолбатах. Ол иһин итинник быһыылаах түнүктэрдээхпит, кыратык оннук скошенный курдук, онуттан эмиэ элбэх сырдык, салгын киирдин диэммит улахан түнүк оҥорбуппут. Почти мостаҕа дылы. Хатын мансарда эмиэ араас размердаах буолар буоллаҕа дии. Уһунун, уһун оҕус оҥоро сатаан, мебель турарыгар игин быдан ордук буолар. Ол оннук буоллаҕына, холобур биһиэнэ 160 сантиметр түһэринэн, ол иһин спокойно скап игин уурукка сөп. Мантан намыһах эбитэ буоллар уже устуктардаах буолуо этэ. Мебель да талар, хаамар даҕаны. Улахан дьиэ кэргэҥҥэ хас этээс аайы суунар хос баара бары өттүнэн табыгастааҕын Мария этэр. Уонна бу иккис этээскэ санузел эмиэ баар эбитчи. Санузел эмиэ баар. Санузел эрэ буолбатах, өссө былаана постирочная зона диэн стиральная уонна сушильная машиналар таҥаспытын инньэ хууйабыт, куурдабыт, оннуттан оҕолор сылдьар унитазтара уонна хуунар тэриллэрэ раковина турар. Оҕолор хосторун аана дьэрэкээн өҥнөөх кыраасканан сотуллубут. Хас биирдиилэрин муннуга кинилэр баҕаларынан оҥоһуллубут. Ийэ киһи сыратын, тапталын, иэйиитин уурбута көстөр. Бу кыракый уолбут Дима хоһо, Дима уһуйаан итиллээччитэ 5 саастаах, хоспут иэнэ эмиэ 8 квадратный метрэ курдук, ороно таҥаһын угар ыскааба, кыракый остуоллаах олоппостоох, уруһуйдуур сирдээх, оонньуур уурар миэстэлээх барыта баар, оҕоҕо наадалаах мал. Онуттан кыра оҕо буолан кини өҥө элбэх оҕус, халлаан күөх, араҥас, маҕан, оннуттан бу маннык мас өҥүн курдугу туһаммыппыт уонна деталлардаах эмиэ дьэрэкээн өҥнөөх штората, оонньуурдара игин өҥ биэрэллэр. Оронун быһыыта домик курдук быһылааппыт, оҕо буллаҕына утуйарыгар игин эмиэ биир игровой форма буолар буоллаҕа дии, ол иһин бу маннык быһыылаах ороҥҥо быдан Хос размерын туһунан этиэхпин баҕарабын. Хос буоллаҕына, бастаан тутулла турарыгар көрбүппүтүгэр наһаа кыракый курдук этэ. Ой, мамочки, манна биир орон эрэ батар дуу дии санаабытым. Онтон уже тутуллан бүппүтүн кэннэ киһи мебель уурарыгар көрөр эбит, харах албаһа буоларын, хайдах эрэ улахан доҕону хос кыракый буолан көстүөн сөп эбит. Түннүк хабытыгар киирдэхпитинэ халлаан күөх өҥнөөх, краскалаах истиэнэҕэ хайдах хабыы бассар эбитий? Сырдык бассар дии саныыбын. Хосторбут буоллаҕына кыракый буоллахтара дии хараҥа өҥү эмиэ туттар наһаа оччото суох, оҕо хоһугар тем более, ол иһин сырдык штораны баҕарбытым. Онотон бу Икея улахан уолбут кыра эрдэҕинэ ылбыппыт. Ретро буолан эрэр буолаадьы уже Икея оҕох буолан. Маннык үчүгэй баайы оҕо хоһугар бассар. А так штората боҕо киэн эмиэ уларыйар, динозаврдардаах, игин диэбит курдук штората элбэх. Мария хас биирдии оҕо утуйар хоһун истиэнэтэ өҥө атын-атын эбитчи. Бу улахан уолбут Коля хоһо ахсыска сүрүнээччитэ улаатан эрэр буолан подросток буолан хараҥа өҥнөрү сөбүлүүр. Ол иһин кини баҕатынан бу биир истиэнэтэ хара өҥнөөх, ити истиэнэтэ хараҥа от күөх өҥнөөх уонна тун хараҥа өҥнөөх арыынан хоппуппут. Истиэнэтин, бу истиэнэтин. Онтон бу истиэнэҕэ бу киэргэл дуу эбэтэр бу сылааһы тутар материал дуу? Ол бу декоративнай, дьиэбит таһыттан барда герметиктаах, ол иһин тыал үрдэҕинэ, ардах түстэҕинэ курдаттаабат. Бу просто декоративный элемент. Не наһаа маннык паклейын көстө турбатын диэмин быанан диэнэ быа буолар буолаа дии джутовая веревка диэн этэ олунан сабан кэбиспиппит улахан оҕо буолан конечно компьютердыыр программист буолуон баҕарар ол иһин компьютердаах удобнай компьютернай остуоллаах оронун хакастаан ылбыппыт анныта аһыллар подъемный механизмнаах ол иһин аннытыгар ити куркаларын атаҕын таҥаһын барытын угар уонна өссө биир остуоллаах пластилиннарын хөбүлүүр илиитин маннык хайыннарар диэххэ сөп да кыра эрдэҕиттэн ол иһин бу пластилиннарыгар отдельный зоналаах кини уолаттар хосторугар кыракый оҕус ыскааптар бааллар уолаттар оттон кыргыттар куду буолбатахтар маллара наһаа элбэх буолбатах ол иһин уолаттарга бу курдук кыракый компактнай ыскааптар Оҕолор хосторун оҥороргор кинилэр баҕа санааларын эмиэ учуоттуур буоллаҕыҥ дии. Ол иһин хостору бара атын өҥнөөхтөр. Ким хайдах өҥү баҕарарынан. Бу улахан кыыспыт хоһо Эльвира бэһис класс үөрэнээччитэ, онуттан бэйэтэ стиллээх, бэйэтэ ураты вкустаах оҕо. Ол иһин араас өҥнөр буолан тахсыбыттара кыһыл, покрывалата иин ынах эриэнин курдук, уна истиэнэтэ ырдахалаан күөх. Кыргыттар таҥастара элбэх буолар, ол иһин улахан ыскааптаах, нарядтара батарын курдук гына рабочий зоналаах, билигин кини эмиэ компьютернай программалары үөрэтэ сылдьар, ол иһин ноутбук ылан биэрбиппит. Ороно, оннуттан хас биирдии кыска туалетный столиктаах буолар, краскаланарга үөрэнэр игин бүһүргэ. Онно кинигэлэрин уурар, араас малларын уурар кыракый ыскааптаах. Или бу түннүгүн хабыытын бэйэтэ талбыта да? Түннүгүн хабыытын аһаа кыһыл, диэн манна хайдах эрэ кини дерзкай соҕус подросток буолан эрэр буоллаҕа дии ол иһин оннук яркай өҥнөрү сөбүлүүр розовай өҥөтө ол иннинэ хата олон тугай туох силэри Ол увлечение тааспыта диэххэ сөп да. Эльвира хоһугар сырыттыбыт, дьэ билигин кыра кыыс Лена хоһугар киирэбитти. Мария, эйиэхэ дьэ бу дьиэни уоту оҥорор тугу биэрэрий? Онтон бэйэм астынабын оҥорорбуттан киһи аралдьыйар диэххэ сөп. Үлэм атын соҕус сфераҕа юриспын диэ докумуон бэйэ оҥоробун. Оннуттан бу отдушинам буолар. Сөбүлээн дьарыктанабын, краскалыырбын сөбүлүүбүн, өҥнөрүнэн игин хадара атын необычный соҕус сочетаниены оҥорорбун ордоробун. Уонна дьэ бу кыра кыыс окоһо эмиэ дьэ кыыс-кыыс курдук маннык сырдык өҥнөрү сөбүлээн туттар эбит. Ол иһин дьэ бу розовай красканан оппукти. Бэйэтэ эмиэ талан ылбыта яркай розовай өҥнөөҕү. Он хабарта розовай буолбатын диэммит, шторатын фиолетовай оҥорбуппут холобур. Уонна үксэ көрөргүт курдук оҕолор мебеллэрэ маҕан өҥнөөх. Все-таки кыракый оҕус пространствоҕа маҕан өҥү туттар ордук дии саныыбын. Ол иһин истиэнэлэрэ чэ цветной буолуннар да араас өҥнөөх, но мебеллэрэ почти барыларын киэнэ маҕан өҥнөөх. Кыра хоспут ээ кыра оҕобут ээ кыра кыыспыт хоһугар эмиэ оронноох, улахан ыскааптаах, рабочай зоналаах уонна киэргэнэр, краскаланар, маннык туалетный столик диэн буолар буоллаҕа дии. Эмиэ бэйэтэ туспа хаһаайыстыба манна барда кини мала. Атын оҕо хоһугар атын оҕо мала киириэ уохтаах диибит. Отун уопсай маллара, уопсай оонньуурдара бу игровойка диэн баар. Кинилэр ону бэйэлэрэ быһаараллар. А так бу хоско олор бэйэлэрин эрэ маллара. Ону эмиэ быдьалыктарын дөбкэмэркине ханар киирэн халуопалаана. Постельный бельелары, интехтыктарын хаҕын, игин бардын хосторугар бассары ылаһатыбыт. Мария, эн интерьергар бу араҕас өҥ эмиэ элбэх эбит. Аха, араҥас өҥү, горчичный өҥү ордоробун. Уни де ааннарбыт да бу мебельбитин көрдөххө хайаан даҕаны иһин биир бар буолар. Кресло ретро диэн холобур да бу кыракый диван ылбыппыт игровой зонаҕа онтуойбут раскладывайся гынар уйан ыдьытарын кэлэхтэринэ бу манна утуйаллар, бииргэ хоноору гыннахтарына аймахтарбыт племянниктарбыт кэлэхтэринэ эмиэ маннык утуйаллар. От күөх араҥас уонна маҥан өҥдөөх хоһөптүү, онутун мас бэйэтинэн. Айылҕа өҥнөрө. Айылҕа өҥнөрө. А так дьиэбит таһа Акватексканди Свет Северное море диэн халлаан күөх өҥнөөх, сырдык халлаан күөхтэнэр да. Саамай маннык укрывистай диэмин хайаабытым. Уопсайынан ханан көрдөххө халлаан күөх өҥнөр саамай маннык укрывной свойстволара быдан үчүгэй эбит. Ону наһаа элбэх хаста слой хотумаарыбын экономияламмын инник өҥү талбыт. Сөп, онтон эһиги дьиэҕитигэр бу сан-узел аллара уонна үөһэ тээскэ эмиэ баар. Онуоха алта киһилээх дьиэ кэргэҥҥэ төһө элбэх уу барарый? Барар. 10 күн буола-буола куттарабыт. Икки кубтаах емкостаахпыт. Ол аата ыйга алта куб курдук барар. Ууну экономиялаабаппыт. Иһин биир иһит сууйабыт, таҥаспыт элбэх. Оннук баранара нормальный дии саныыбын. Наһаа элбэх, наһаа аҕыйах буолбатах. Мария, дьэ бу дьиэҕит аһаҕас верандалаах эбит дьону төһө табыгастааҕый? Дьиэбит буллаҕына верандата размерынан буллаҕына сэттэ аҥаар даҕаны хас буолар биэс буолар буллаҕа дии. Үчүгэй сөбүлүүбүн чэй иһэргэ, мана тахсан олорорго саас ону күһүн үчүгэй буолар. Онтон сайын, конечно, хатан олорбоккун, үҥкүүр элбэх. Аныгыскы ыһылга эмиэ летний туох тутаары сылдьабыт. Закрытай тирэһи курдук. Уонна гирляндалаахпыт дьиэбит тула киэһэ үчүгэйдик көстөр, өссө түүл ыйыыбын. Кырыһыбайдык көстөр хайын. Дьэ уонна дьэ бу дьиэлэрин оҥостуон баҕалаах хаһаайкаларга, бэйэҥ үөлээннээхтэргэр туох баҕа санааны этиэҥ этэй? Куттаммакка бэҕэт баҕараргытынан бартын оҥорон иһин диэхпин баҕарабын. Мин тугу эрэ кырааскалыахпын, оҥоруохпун баҕардахпына, о дьэ бүтэр эник кымматтаар диэн буойааччылар баар буолааччылар. Онтон куттамакка бэҕэт баҕараргытынан оҥорон иһин. Биир олохтоохпут дии саныыбын, ону туһанан хаалыахха наада. Дьиэ уопсайынан киһи хайдаҕын көрдөрөр буоллаа диэн хайдах вкустааххын, хайдах киһи буоларын, туох привычкалардааҕын уонна күүс ылар сирин буолар, сынньанар сирин буолар, вдохновение ылар сирин буолар. Ол иһин дьиэни таптыахха, көрүөххэ, харайыахха наада. Оччоҕуна дьиэн эйиэхэ эмиэ көмөлөһөр буолар дии саныыбын.